Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 25 tarík November 2019 sombaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkanot Rohingya ókkolore hámla goríbar decór dostur usul tákit fare hoi sinta gorér ICC r judge sáheb ókkole. Gudamfarat mora lac ókkol lot faiyé dé inor jurum hodún military adalotottí tehkik goríbar toiyari. Gambiyaye ICJ ttí mutaliba goijjé fañssán hissá. Military ye inkar goijjé dé lorair bondi military 13 zonor foto zahér gorí diyé Arkan Army ye. Rohingyar mamlar sipsafot tijaroti arangor uore háni óibo dé etolla toiyari gorí rakíbolla hoiyé Daw Aung San Suu Kyi ye. Hóboror tofsil. Arkanot asé dé Rohingya ókkolor uore hámla gorít fare ziín decór policy monsuba banai gorít fare buli ICC r judge sáheb ókkole hoi sinta gorédde yián ICC r judge sáheba Fatou Bensouda ye elan goijjé. Rohingya ókkolor uore hámla goríbar Bormat raijjot ekkán monsuba asé dé endilla mozbut buniyad asé buli yó judge sáheb ókkole mani kobul goijjé, ziín Rohingya ókkolor uore goijjé dé jurum ókkol tehkik goríbolla ICC ye ijazot di baade hotá iín nillé dé. Bormar fulic ókkol, decór soujja ókkol edde military ókkole moidanot insani nosolor kilaf jurum hoi fare dé jurum ókkol goitté cámil asé hoi fare dé hóbor ókkol asé buli yó hoiyé. Rohingyar uore bolazuri tong gorí duñrai di koum edde dórmor zoriya Rohingya ókkolore zalimi hórkot goijjé dé iín crimes against humanity bonibar furafuri hásiyot dahá giyé buli yó hoiyé. Birat elaka tehkik goríbolla judge sáheb ókkole ijazot di raikké dé yián Bormat zulum ókkololla kissú ói aiyédde toriki buli yó hoiyé. Budirangor Gudamfarar mamla loi military adalotottí cúru gorí tehkik goríbo buli military hóbori secretary Brigadier General Zaw Min Tun ye hoiyé. Gudamfarar mamlat military ain loi banai di Major General Mya Kyaw re rehbari zimma diyé dé tehkik adalote aiyédde háillattí cúru gorí tehkik gorí zaibo buli hoiyé. Hókumote banai di raikké dé commission loi yó military sáat di ham gorí zaibo, jurumot cámil asé dé military lot faile ain kanun mozin amol gorí zaibo buli yó hoiyé. Hodún lockor ókkole jurum goijjé dé yián fakka gorí zahér no goré, Gudamfarar am kotol gorát military torfottí karwai gorí baade zahér goríbo, jurumot dhoóñr adikari tokka edde oinno tokkar military ókkol cámil asé buli Brigadier General Zaw Min Tun ye hoiyé. Gudamfarar mamlat bicí hóraf surot banai félaiyé dé mora lac ókkolore háñzaibar kucíc goijjé buli AP hóborottí hoiyé. Bormar hókumot edde military ye Rohingyar uore goijjé dé jurum ókkolor bútottí foóilla cúrut foóillabar Andangor manúic 10 zon am katil goijjé dé yián kobul goijjé dé endilla acámi ókkolore séza di dahái nelai loi félaiyé dé yiáno zahér óiye. Gambiyaye ICJ adalotot mukaddemar dorhás diyé dé ere fañssán corot mutaliba goijjé dé asé. 1 nombor, Bormaye Genocide Convention or babote mani za foribó dé zimma ókkol ada no goré, musolsol gorát asé dé yián elan gorí diya zouk. Bormaye musolsol jurum gorédde gollot hórkot ókkol deri no gorí ehón ehón tiya gorái Genocide Convention or hissá ókkolore mani zai hókum diya zouk. 3 nombor, Genocide Convention ot razi rabbot óiye dé endilla jurum goijjé dé ítarare dec bidecor judge ókkol cámil asé dé adalot genocide or babote dóribar salahiyot asé dé adalotottí séza dibo dé yián Bormar torfottí bon dostokot di wada gorá zouk. 4 nombor, genocide jurumor cíkar óiye dé Rohingya nosolor zorurot ókkolore Bormar torfottí bodola bori diya zouk, bolazuri duñrai diyé dé ítarare hifazot, izzot o sáte woton wapes óite Bormattí honó corot no rakí amol goríbolla ar Rohingyar decóitta hók edde insani hókor kodor gorí hínsar sáte forók sulluk gorá nicána banai hoijja tuwa dé endilla hórkot Bormar hókumotor torfottí hifazoti mehfuz raká zouk. 5 nombor, Genocide Convention or kilaf ókkol ainda diya zai ar feidan no óibo buli Bormar torfótti zamanot dibálla fañssán hissá Bormare hókum diya zouk hoi Gambiyaye ICJ mazé dorhás tulí di mutaliba goijjé. Hás gorí Rohingya ókkolor uore militari camil zindilla hátiyari dhai ar zindilla tonzim ókkolottí jenosaidor hórkot, ain kanun sára mara dóra, fara ókkol, gór ókkol furat diya, hál zaga zobin nac gorá, goru sól tobah gorá, uaccá tiraccá, búkot toklif don iín toratori tiya goráibar hókum niyalai dibálla Gambiyaye mutaliba goijjé dé. Endilla hángami hókumor bútore jenosaid konvenconor kélafor kesor babote sabut ókkol, gobá ókkolore nac gorón, házai felon, Bormar torfótti abedon no goríbálla mana gorí zaibálla yó Gambiyaye dorhás diyé. Arkan Armiye dóri bondi banaiyé dé militari 13 zonor fotó niyalai diyé dé uddá militarir torfótti endilla dórat foijjé dé nái hoi inkar goijjé. Novemboror 19 tarikot Palawar ikká larái óiye dé ere militarir polton 70 háñtor nise Mobit asé dé gáñtir Kamara 313-or militari ókkol hátiyar ókkol edde estemalor sasaman ókkol dórat foijjé hoi fotó camil Arkan Armiye zahér goijjé. Lekin Arkan Armiye fotó daháiye dé iínot cókol saf saf gorí dahá no zar, bekkún niúri táikke. Militari 13 zon dórat foijjé hoi fotó niyalai diyé dé iín 2017-or mamala buli Brigadier General Win Zaw Oo ye hoiyé. Ar Palawar mazé endilla larái yó no buli hoi inkar goijjé. Rohingyar mamalar sissaf ókkolor zoriya Bormat fosimor mullukot tijaroti arang dibat homi ai háni ói aibó dé étalla yaloti toiyari gorí rakíballa Daw Aung San Suu Kyi ye hóbordari gorí hoiyé. ICJ t zai mukaddemar samna goríbar mocuwarar boirókot Daw Aung San Suu Kyi ye endilla hoiyé buli raijjo tokkar wozir ekzonor zahéri hotár uore BBC ye elan goijjé. ICJ mazé mukaddemar samna gorí zaibó dé Daw Aung San Suu Kyi r himayot gorédde iín Daw Aung San Suu Kyi re himayot gorá noói, decóitta ókkole jenosaidor himayot goré fán óibo hoi insani hókor dhai ókkole hóbordari goijjé dé endilla jenosaid edde insani hókor kélaf jurum ókkol goijjé dé asami ókkolore basaibar hórkot boni zaibogói buli yó hoiyé. Arkan News ore tawajjo di diyan diyó dé yíanolla cúkuriya.